Вай тахана вовшахкхетар бахьана вай мехкан да Рамзан-Хьаьжин беркат ду. Шуна ма-хаъара, Сорко цуьнан омрица вай гӀурбанаш дийр дан таро йолуш кепара. ХӀун шара иштта гӀурбанаш дан нийят долуш, Ӏалашо йолуш арабевлла бу. ТӀаккха кхузара хьал вайн ма-хаъара, ледара долу дела, гӀийла а долу дела. Цунах дела, Рамзан-Хьаьжин беркат вайн ма-хаъара доллуш дуьненан тӀе мискачу нахана, бусалба нахана. Шуна вайна кхочуш ду, иштта Делан къинхетамца кхуза иштта цхьанех цхьана хӀуманах бахьана а даьлла, кхуза кхечи кхера. Цуьнан Дала сагӀа дойла. Дала весо Дала эзарза диканца бекхам бойла цунна. Дала могуш волуш, мерша волуш, вайна мартана ваха вайна. Амин. Оцу АллахӀ Дала, оцу вайн вежарий, оцу Рамзан, Салахь-Хьаьжи, цига мел берий, вайн вежарий, массарий гӀурба къобал дойла. Амин. Дала шен дуьхьа дойла церан, Дала сагӀа дойла церан. Амин. ХӀокху нехан а, хӀокху юьртара, хӀокху махкахь болу нехан тӀарах а баркалла Делан Расул алахь, Дала къобал сагӀа дойла. Амин. Дала тӀаьхье беркате йойла. Дала сагӀа даккха, нах бахьанех сагатта, оцу АллахӀ Дала могуш долу моцалла вала шуна массарна. Амин. Дала къинхетам бойла. Фатихьа. Амин. Амин. ГӀурба, Ӏийда, Ӏамал, Ӏибадат Дала къобал дойла вай. Дала барт цхьаъ бойла вай. Дала вовшашна дезар дашар лойла вай. Дала тӀаьхье беркате йойла.